E quella che la fai la mamma mi fa patoca. Pasearme por La Habana con mi cigarro encendido, pasearme por La Habana con mi cigarro encendido y comprarme un papelón de esos que llaman diario y parezco millonario. Ay, de sobre la población hay bien. Olé. Hermosísima cubana, tengo una casa en La Habana destinada para ti, con el techo de marfil, el piso de plataforma para ti, blanca paloma, la traigo yo. En la mulata un terrón de azúcar, canela eso que arrimándose al pecho, hay cura alma de corazón. Ella vive con el don, ella vive con el don, que a ningún hombre maltrata. Y si le llaman ingrata,
es más dulce que la uva, que el azúcar que hay en Cuba es la mejor. Una cubana mulata con gran intención me mira, de cuando suspira y suspira sin hablar, pero el modo de mirar que tiene yo bien lo entiendo, y por eso te comprendo, y por eso te comprendo. Que se empeña en Thank you.
olvidarse por un momento de Platona y Siguirilla, que por la senda del viento el baile va de rodilla. La guitarra mora ha puesto, que pones en su compás, y de luto para los restos se vistió la soledad. Ya está la luna en la playa, diciendo de madrugada, qué pena, Dios mío de mi alma, qué pena. ¡Vamos, Jaime! Tú a lo mejor te imaginas que yo por mis años me voy a cansar. Y en el cariño serrana yo me considero de tu misma edad. Cuando uno mira los chavales, conmigo va orgullosa. Pues yo te llevo a mi vera como quien lleva una rosa. Fueron tantas cosas las que yo sentí, que tras de la reja de cara a tus ojos te escuché decir. Por mi salud yo te juro que eres para mí primero. Duele. Y me duele hasta la sangre de lo mucho que te quiero. No se me importan las canas ni el decir de los demás. Lo que me importa es que sepas que te quiero de verdad. Soy de tu beso cautivo, y así escribí en mi bandera. Te dejaré mientras viva, compañera, mientras viva, y hasta después que me muera. Lleva ya casi un siglo con un nombre en la boca y jamás lo pronuncia delante de la gente. Es el nombre de un hombre que bordó como loca en sábana de hilo apasionada. Cuando llega la noche, su pesar desemboca en canción sin palabras. ¡Bravo! Amarillo y doliente, y en el mar del espejo su sonrisa retoca por si acaso aquel hombre. Señorita, la llama es dueña del escribano, que
conoce sus años y su pena infinita. Señorita, el muchacho es el niño y el anciano, cuando viene de rezo o sale de visita. Y al mirar sin anillo la nieve de su mano, el pueblo soberano la llama. Señorita, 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 señorita. Mañana gris,
los ojos y pensamos, se nos rompió el amor.
paso, con las rosas de mi amor, que ya no cabe en mis manos. Pisarás con elegancia, y así podrás sentir, el mundo entero se abre, para que pueda partir. Porque a mi lado te queda, túmbate sobre la rosa, que así haremos el amor. Y si no te puedes ir, porque a mi lado te queda, túmbate sobre la rosa, que así haremos el amor. El perfume de la rosa y nuestras almas serán las espinas de la rosa. Y nuestras almas serán las espinas de la rosa. Bueno, están cansados, así que vamos a terminar. Bueno, dos canciones. Divorcio a los 70 años. Amada mía, para poderte decir que el amor que te tenía se ha fugado con Aurora, que es una buena señora y sabe cocinar bien. No sé si podré quererla como te he querido a ti, pero cuando desayuno tengo mis huevos ahí sobre la mesa esperando, mis huevos fritos están, y yo llego y me los como sin ninguna vanidad. No sé si podré quererla como te he querido a ti, pero al volver del trabajo, ella se pone a bailar y deja caer su falda y me muestra la bratita y mueve el culo con gracia para festejar mi llegada. Yo veo cómo se mueve ese culito asombroso y a pesar de estar cansado, me pongo como una moto. Eso. Después estoy acostado, tapadito hasta los ojos, y ella recita en voz alta los poemas de Huidobro. Después estoy acostado, tapadito hasta los ojos, y ella recita en voz alta los poemas de Huidobro. Me quedo dormido y sueño alguna historia de amor, donde mi amada es la luna y yo soy el rey cantor. Me quedo dormido y sueño alguna historia de amor,
balcón de mi amada es la luna, y yo soy el gran salmerón. Por hoy, la vida te lo da y te lo quita todo. No, no, no te rías. Para nada. Por no llorar. La vida te lo da y te lo quita todo. Así que hay que aprovechar cuando te lo da. Claro. No hay que desperdiciar un solo minuto. Bien. Gracias a la vida. Que, uy, después se suicidó esa. Espero que no me pase lo mismo. Vale. Bien. ¿Cómo está? Bien. Para despedirse la concurrencia. ¿Qué? Para que se recupere, hago un fandango ahí mismo. A ver. Que me da miedo el mirarla, que no vi a más guapa tengo. Que me da miedo mirarla, es tanto lo que la quiero, que cuando voy a besarla, de mis labios siento celo. Oh, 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 oh. Siempre llega. La vida te lo da y te lo quita todo. ¡La vida te lo da y te lo quita todo! ¡El mundo la ve volando! Pero es una ilusión. Somos dos títeres en las manos de un viento cruel, desconocido viento que nos lleva más allá de nosotros. ¡Qué bravura! ¡Pero qué bravura! ¡Qué sencillez! ¡Qué alegría! Amor mío, amor mío, vuelve tu cara hacia la noche, que allí nadie podrá descubrir nuestro amor. Y algunos llegarán a decir que nunca supe templar una guitarra. Pobre de mí, dirán algunos, cuando me vean volando,
entre tus piernas cruzadas por el mundo. Pobre de mí, amante ligero del abismo, desgarrador silencio del poema, oh bruma desatada, oh soledad y cuentos donde la bella se desvanece antes de la alegría. Porque soy incapaz de sostenerla, entonces mi palabra levantará la voz, agonizando el canto se hace más fuerte que viviendo. La rifadora. Sí, tenemos número. El 8 era el de San Merón. No, el Andújar. Andújar. El 9. El 9 era tuyo. El 10 el de San Merón. El 11 el de Virginia y el 12 el mío. Bueno, que podemos ganar también nosotros. Vamos a sacar el número de la rifa. ¿Dónde están los dibujos? Los dibujos están por aquí, Gamba. ¿Tienen todo papelito? ¿Sí? Muy bien. ¿Qué número tenés? A ver. El 5. Un señor un poco contrariado. Bien, saca número. Sí. Sin mirar. Uy, qué desgracia. Uy, uy, uy. Tené un poquito. Tú que eres fuerte. Uy, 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 qué desgracia. ¿Alguien que haya llegado antes que yo? El 05. Yo. ¡Ole! Se queda en casa. ¡No! Y ya lo guarda bajo llave los cuadros que tengo. A
ver si es verdad que tiene 05. Ah, a ver, Olga, yo no me fío. A ver, un momento. Yo tengo 06. Ponte las gafas. ¿Ponte las gafas? Ven. Con el dinero que le doy hace lo mismo, lo pierde. Después dice, no tengo dinero. El 05. ¡Adelante! La foto. Muy bien. Te llevaste al señor contrariado. La foto. Muchas gracias. Bueno. El otro ahora. Muchas gracias. Venga, cuidado del bajito. A ver. A ver, otro. Esta es una señorita. Hay que tener imaginación, ¿no? Sí. A ver, saca. Uy, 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 por favor, por favor. Oh. ¿Usted con quién vino? Yo no sé. Con Norma. ¿No sabe con quién llegó? No. El 04. ¿Qué? Elena. ¿Qué lo tiene? ¡Elena! ¡Otra vez! ¡Otra vez! ¡Qué suerte que tiene esta chica! ¡Qué suertuda! 04. ¿Dónde está? ¿A dónde fue? ¿Cuál número? Che, esto de sorteo es de verdad, ¿eh? Yo la fidelidad al espectáculo. 04. Muy bien. ¿Y cómo tenés el 04 si llegaste después que yo? Compré la entrada. Porque saco la entrada. Ah, bueno, vale. A ver, un beso. Una foto. Hay que aprovechar. Bueno, muchas gracias. Gracias. Muchas gracias. Por favor, por favor.